Khanganao atam hi aman saklāk khavai atamna, Varivarali ningshimisa. Kala kachichāwui decision akha khuilaga hankhung sāsa chiwui pongaiya. Iwui hi, nana chāsālu, teoki ko, thāleo. Chi matāranglakha ishi Pastor Joel iniwui mathun eina ningshilāk haira chi hāngngai. Ina speaker sākharum chili hila sinālāka. Humble sālāk eina. Chingjuiva humble sāphalunga. Ina chingjui tarākha ngasoi Ukhrulli. Ma. Laga, arui pāda Hyderabad wui pastor pāda. Chila one way na chi. Vākahai mongluimana akhama. Shongla, shongla, ishi chingjui chithāi akhama, na ningtharna chi. Phākchangkhat ishi da aman saklāk kahaiya, tamkhui kahai khanuithot akha ithumli, da rākhangarum ila ringphāya, tarākha ningli tamkakhuila samphanga. Inili nathum tongna chāsakta sāmi kahai, kapi kapam lapai, kashak kazā lapai sāmi kahai saikora ningshilāk haira chi hāngngai. Ishi pastor, ishi family, preiva, chili otram ngathāda khalei nathum tongna, mishai kahai chi, ala chonna yākha machair mada chi, teo chair sangda lei. Ya pota teika chi awui. Hanna no. Khanaowanda khalam nu kusiyo. Chara tadong ba phāda samada. Phālāk eina ningshinaiya. Chithāda church na sāmi kahai saikora ningshihaira kho chili hāngngaiya. Ishi worship team, inaongarā kachungkha nathumna sāda khalei ringphānaiya. Local church liva choir makhaleina. Except church kahak, Ukhrulli khalei church maningakha local liva ra choir maleimana. Ina camp tarākha sā kazat, program li kazatli, vākha preinao 40, mayarnao 20 thāda. Okathuili mayarnao teo teo suitai percentage chi. Singramli matheina. Choir mati thā. Chunglāk eina choir director eina shanao kathum mayarnao akha thā. Kathā tarākha lei, laga iramli ta hili rāyanglaga, chiyākha ringphāda leikasā chi, ringphāi, ina tammi kahai horzak sāda lei nathum songai. Ningshi changkhat haira, chi hāngngaiya. Iwui appeal akha khani, thāda nathumli pongaiva iniwui mathun eina, ishi Bangalore li pamda khaleiya church wui member saikora, even nili makharābingli eina tangda kahāng milu, ithum Tangkhulnao hi, Vareshiwui lungli kapangkhui kahai miyur community akha sāhaoda, kazat zatli, athum hiva Vareshida kajiwui identity chi mashimān sākahaisa. Kakhaneli imaram shong eina naongarā kachungkha nawui azarva, akathuiva, achonva, amei tarākha tāra. Newcomer bing hi ithum kharara chi church li rāngarumsang khavai sāranu. Ina hāng china iva, iwui church li, nawui naongalāva mira, city li vāra jiakha ilila hānglu. Thākha ili phone number milu, aming milu. Thākha ina pastor li phone sāmihaora cho. Aja ithumwui kathara kharāli kho da ana, hello da chi ngasunkhui kha ringphāmeidala. Thākha meeting la makā, akhala mavā, ara police na tukkhuira jiakha pastor li hokhui kajiwui chat chi zang. Chi maleikhavai sāsiyo. Chieina nathum leida ringphānai. Ithumwui naongarā kachungkha chi hokatāli, chili Tangkhulnao leida kajiwui ringkaphā chi. Chiwui church leida kajiwui ringkaphā chi. Ishi Bangalore liva ninglumlāka nathum yākha khalei vang cho. Chieina ithum, ini hi kahāng baba ra, ithumwui ramliva environment masāpaimada, education system mamathāthu, laga economy masāpaimada, athumwui venue masamphangmada, even entrepreneur sāngaibingla masāpaithuda hikathāli shokda khaleina. Shokphalungra kathāhaora, ithumwui kharing kharak vātphaida. Chieina city li kashok, ngatei ngateida zatra thālala, zatsālala, ot ngateiteida sāsālala, shitkasangwui color akhamang eina zatngasakngaina. Chi nathumwui manga eina kachungkhala ngatangkhuiranu. Laga ningshingaiya ishi Tangkhul katongwui shong eina. Kasak akha lei, kakazā lei, kathi kasā lei da pastor bingna thānlaga saklāk eina sākhami saikora chi ningshi changkhat kho chila nathumli hāngngai cho. Ithum, iwui church liva every Friday fasting khuiya. Arui March li haophok haora, every Friday fasting kakhui hi, kathānnabing, katamnaobing, ayarli zatda khaleibing katongawui vang, ngateiteida seihā sākhami chili marakrakli nathumwui vang seihā sāmida lei. Personal ili makatheila zangra, nali makatheila zangra, kha ithum manglā eina ngasun khavaila sāsa cho, chi hāngngai, thāda chithāla. Ithumwui back home shimli leida khalei hi, nathumwui seihā kasā manga eina strengthen sākhavai sāmilu, nathum khaung eina ngachei mamānda khalei ringphai. Ukhrulli ara khanuithot kachungkha ot ungsākhavai apam phāmamānlaga kateoteo haoda. Ukhrulwui dukan 1700 chikha khaleili, ridava khangatei tribe na mungkasāna, ara mashing hi Tangkhulna chungmeirāda lei. Thālala mashing chungmei china, lansinva mina singfi. Economy chi ithumna singkahai tharanva nathum hili masāla shimli sāshap haora. Chikathāwui apam chi semsa jiakha nathumna ungsāra. Ara kaikhava, cafe ungsholaga sāda khalei tarākha leida lei chi ringkaphāna. Chieina ithum katonga katom khavaila sāra chi hāngngaiya. Ishi pastor li ina kakā cho alei kho jira. Kachikathā nathumna ithumli, Doctor Joel li, ili, cho, seihā himangla sāngachonmilu jilaga, pastor li number leira, inala migalaga, ngayā pung 7 to 10 iva shoi. Marakhaliva chodai katharawui thili peo iva 12 la vāshunga kha, chiva daily makhaning leihaipai. Ina hi kasā hi, ayarli pamda khaleiyabingli, marakrakli, nathumna, iva hithāda crusade sājiakha switch off sāshonhaokida, ngayā pung 7wui eina shora, laga online eina nathumli seihā sākhami atam khui. Nathumna seihā sāngailaga cha, i chithāda exam lei kho, khanang kazai jiakha ithumlila mirālu, ithum seihā sāngachonmilākra jong, chiwui ngasun khavai chiwui leikhavai, spiritual ithum connectivity leilaga semkārumngaiya, chila hāngngaiya. Okay, chi iwui appeal na, ithum saikorali, kaja hi ithum imangwui namangwui maningmana, kha ishi pastor ishi ithumang maningmana, ithum katonga zangda, Varivarawui kingdom hi sākakā, iwui yur semkakā atamna, chieina tui chi teokha hāngsangngai china. Ringphānāya, ishi pastor li nathumna katomlaga, association lila thānlaga, zatda khalei kathānnabingna, hithāda rālaga ithumli, nathum tongana khanuithot tarākhana katomda khalei chi ringphai. Pastor li katom kathei chi, Varivarali khanganaiwui sign na. Ali ngazanhaoda maleimada katomlu chipa maningmana. Pastor wui otsak kathei mi hi, Varivarali step pa khanganaimida kharingbingwui sign na. Ili respect leilu, ali leilu chipa maningmana. Varivarawui mathun sāda kathara hangphutli chipam kahai awui mirin hi, mai mikumona, remember wui khavāt kasāda maleira. Mithing phangāna yangrāda khalei iwui hi perfect maningla, kathālala, iwui wuklungli commitment mikahaiwui service va nathum tongwui vangna. Chieina, kazat zatli pastor li, ojā, thāda katom milu, ishi khanuithot tarākha deacon, women, youth leida khalei chi ringphānai. Oh, chieina thāda katom milu, ithum semkārumsa, awui khangazan khavāt chi nathum, ithumna pastor li ringphāmeikap chi ina marakhali hāng china. Pastor iwui shimkhurwui khavāt akha nana theiakha, miwui shimli vāmatuiki chiliva, Varivarawui table li khuirāhaola, chi nawui prayer item sāngasaklu. Yo, ishi pastor chang, chithāda matui yonkahai, machuk yonkahai leiakha, Varivara da nawui, ithumwui avāva chi Varivarana da, apāli table sāthula chinava. Thākha nala blessing samphang, pastor improve leiyina. Chiwui relationship chi khaleiya church chi makangna. Chi sākhavai sāsa, ishi Bangalore na tamkhuiranu, nathumna chiyākha ningsangda, da katom mida khalei saikora ringphānai. Marakhali shimunglala ina hāngna, even UBC wui eina Christmas li shimunglala, sugar kg akhamanglala singlaga, ojā, i ungngaira kho da nawui local pastor ungsamphanglu. Ringphānai. 1988 li ina pastor sālaga khalei atamli, Ngaraipam Kangpat, ani preikhakhongli, sugar, ara extreme border li kapam sāhaowa ithum, chi atam chitharanva shongfala malei, thaorala masamphang, chirur kachāngliva pura khikha makhuizangpai atamli kapamli, ana mara ungkha sugar kg akha, chamsāda chikathālaga peknao khungmi kaji chi iwui ningli, achula, ava malailapa i mamalaimana. Chak leikashi chi chi. Chieina ina da hāngngai pabo, shimunglala akhavala kazat zatli iwui manglā rinwui avāva katheiya chi nathumwui vangva blessing na. Ishi Bangalore wui leida khalei, katonga tāyanglaga city li leida khaleibingli chi sāngasakngainai, katongana tamkhuiranu da. Kakathumali, okay, chi matāranglakha, ngathorwui text akha, testimony pa china hāngchi, 2 Corinthians chapter 9 wui verse 15. Chi khangatei matāranglakha pāshokmihaoke, malei cancer kakazāpana, ashi shimkhur katongali hāngki kachiwui vangva, a chi hāngshoklaga operation li hall awui khikali zangthuihaina, ana kapā hi. Khamor eina mahāngkharar awui limit wui vang Vareli ningshisei. Ili Bible milu da michieina, chi pāshoklaga, i zanghaoke da. Awui shimkhur katongana awui last word chi khi hāngnikhala da ngasai, ngarai kasāpa chi khikha mahāngla, ili Bible milu da milaga, 2 Corinthians chapter 9 wui verse 15 chi pālaga, doctor mayāhaira, zanghaoke da. Chikathāwui faith, Varivarana mikahaiya limit, awui limit chiva salvation dala. Awui salvation chili hakkhamei maleimana. Chiwui ningli tipkasanga mi, preiva, gahara, kala chikathāwui yaron ngalā sādokthuikhavai sāsei. Kala repeat sāki, achon eina haolo. Nana leida khalei okathui hi, nana okathuili atungli mungda leika, okathuiwui environment chi nali ngari ngayi thāda phongsāda leikhala chi, china mirin chi matter na. Iwui sākathei activities katonga leilala, okathui environment chili compromise sālaga ringda leiakha na ngaphumda leina. Kha ina situation chiwui above li zatda leihān tangda, i tolop thing tharā sālala, lakh kasāla khi madamana. Chieina chi, khayuiya mirinva chili kahona. Above the situation li leikhavai sāsei. Ina ara ithumwui, ina ringda khalei chi, okathuili ringda leilakha okathuiwui atungli okthui, ina mahamsanghaila, lupā la singlu, okathui situation leisā, katonga leisāla ili, iwui shitkasangliva mamatungkhavai sālu. Ina hili ara, chieina ngasoda, na khipākhala da kathei chi, ithumwui mirin hi, any community lapai, nation lapai, dharma hi ngachiplāk eina leihao, education system mathāhao, economy system mathāhao, ngalei chi mirao masāki. Mirao masālākmara. Lairik kathem sorkhangasai mang maningna. Mi kachiva educate sākahaiya. Atang ngathor, Vareshi mirinli, kharing kharakli, management li, kathārada educate sākahaiwui chiva system akha discipline rāhao. Lansin hi mathāhao. Shānglāk kachi maningla, khipāna khipāli maposā mirin chi ringphāmeikap china. Chiwui kathum hi leikahai tharan miyur chi independent chi china, aja ithum miyurwui chotmeikap kachiwui naongarā, ojābing, avāva ngarā ithumli kathum chi. Dharma hi sheishihaoda, tong sheishikahaina. One, Tangkhulwui Nagawuili sheishikahai chi khangateina maningmana dharma. Varivarāwui Bible hi paina da khuikahaiwui, compromise sākahai, modern technology wui advance sāda khalei katongana overtake sākahaiya, khanuithot chungkhamei tharan future kali vāura chi ithumwui situation kho, naongarā chi, thuklāk eina pongai ithumli. Kakhaneli ithumwui education, 1980s, 90s, latluida hāngga, Manipurwui state kateonaoli, state government chi ishi community na mungsai, singsai, secretariat li, ara minister wui level li, katong singsai, even Manipur Baptist Convention wui first General Secretary Tangkhul, first Plain Missionary Tangkhul, first ara khikali, kavā missionary chi Tangkhul. First, chiwui neighboring tribes katongli spread, gospel spread phungkhavā chi Tangkhul. First, shanaowui MLA Tangkhul. Chithāda ithumli Varivarāna akui sāngasak sāda athang hāngda. After few decades wui thiliva, Varivarā malaikahaiwui thiliva, shimānhao. Chitharanla mi tharā lairik tamkha, khani fail sā china eight success sai. Aruiva katamnao 30,000 wuili, chiham kapai chi, even 5,000 la makāki chi. Kaja iwui shimkhurli nao phangā khaleili, akhamangla chiham khavai tanglai na shokta lei kathā ka community kathāora. Chiwui level ungtāda lei. Economy, Achon nangchang Ukhrulwui Leisak Longwui President chiwui Jubilee mayonda ini report chi khayang tharan ithum economy tarākha vāthui. Chili mayang akha khanina pura chiwui crore ithumwui kasā thei ling, ot ling, hanthing hanrā ling katongawui, chili yorkakhui fund katonga chi ithumwui shimlungli cycle masāla state kānshokser kahaina community. Thākha phaningyanglu. Ithum saikora. Aja hi Manipur situation na masāpaimada Ukhrul hili katamnaobing pack sāda khaleina ara. School mi thingkhala shāphangā leisā chi 1000, 200 leisā chi 400 kālaga upai maleila. Shillong li khipāna inao khalei atam ara, ithum avāva phei kasā chungkhamei da. Nao phangāwuili khani Shillong kaosi kathum school drop out sāhaora, chiwui condition li zatda khaleina. Pai maningna. Ukhrul district wui chirikha, ara Kangpat, ara Kamjong shokhaola ridava Kangpat, General Leisen, ara Chisami Shangshung number shita shungdawui district lungli government college akhamang Pettigrew. Private college khanimang Saint Mary Joseph eina arui Sentinel College khani private chimang. Few higher secondaries wui lungli, Board of Secondary lungli khalei. Chili high school hi few Kamjongli, Kasomli, Ukhrulli few high schools. Chili ojāla mathāda malei, ojā makut tharāda phangā leiki chili shini lei. Ojā makut akha leiki chili phangā leilaga ara chili class 10 maleila mi malei ali next sanglaga katamnao. Ojāna tharāda phangā katamnaona shinida pamda khalei school lungli pamda khaleilaga. Ithumwui ngarai hi upai maleimada langphailaga inaongarāli Shillongli, Delhili haida khalei chi leida kashok maningna, upai maleimada. Phaninglu ithumwui. Ithum Imphalwui ara DM University. Ithumwui Thangmeiband area manglila university leiya, school chiyākha leilaga athumva kayāngli bus bhara lupā 5 milaga MA thākhuishap chi. Ishiva class 2 wui eina shim bhara pamphok chi. Ara Ningchao wui eina Kamjongli tam, class 6 kākahai Ukhrulli shang, chiwui nao phangāwui MA kākashungva avāva rukui tekhaira kasā dala. Chiwui system zatda khaleina ithum hi. Thunglai eina machukso ithum. Nathumli, thāda khanang khavai kahāng maningkho ithum machukran haira kajina ithum system. Ukhrulli council wui azingli college government wui akha private few, chili college khani, laga ithumwui secondaries kaikha. District Council wui azingli primary school hi some 58 kada lei Ukhrul, the whole Ukhrul district li. 58 chi khamang leida khaleina, chila katamnao machungmana. Shingra, tam hi, thākha ithum khi sāran. Miva khamong, feet 72li school avāva khalei tam. Meter shāshāli district PHC center khalei, health center khalei apam. University chi kathum mati sākahai kahai atam, sports wui university, chiwui university, katong agri university chi, compact kilometer makuwui lungli pack sāhaida khalei apam chili ithumwui naongarā, Vaishiva. Rā, chili hangkor pai phunglaga lairik tamzatda khaleili ithum khi sāhaorana. Bangalore li ina ringda khaleiwui iwui room li flat li kapam ringkaphāmang machila. Mordecai-na awui Esther li na miyur hi shimānhai khanaoda na khi sāvaira da na phaningkhaung atam da arui hi. Chi tam, chieina ina hāngngai babo. Ithumwui dharma rin shoikahai vang eina. Ithumwui education system shoira. Katamnao leida khalei. Aja rāshungda ishiwui Ukhrul DC hi arui chang shanao akha pamna. Tangkhulna DC ungsā hi kasā khalungna. DC ram ninglungkahai thili arui khongda da ungna. Thākha hi chili shokrāda khalei leila jino, decade sangphagi chi atam. Hitharan hili ithum hi Varivarali laa sālaga Varivara chi pamlaga ithum mirao sāda leikha kathāhaora. Chieina iwui appeal va, chili nawui responsibilities lei. Nala sharuk zanga. Katong hi kali haophoksi, ngahān phāphā machipaimana, lan haisangpā machina. Varivara, foundation hili back sāra hili, back to the Bible. Hili zangser education la economy la katong hili zang china. Aya ishāvā ngarāna mung kasā chi hiwui vang einana. Skill wui advance sākmei mana maningna. Varivara theisāhaoda, chieina inaongarā, arui atam. Lākashong maningla Nagas wui, maningla Ezekiel chapter 5 verse 5. Jerusalem chi alung thungli East, ithum East Asia, Far East, Middle East wui alung chungli Jerusalem leilaga Jishu chili kapharā chi, America lila pharāla, Babylon lila pharāla, kateonao Jerusalem li kapharā chi Varivarana, middle part chili hi, gospel hi alung eina spread sāphāra da awui preparation chi yangla. Nathum Ezekiel chapter 5 li 5 ungshim lungpainglu. Ina yurli alungthungli kachipamda. Nagas ithumwui mirin hi North, ara North yangsangla China billions. Ithumwui okathuiwui population wui one third va India eina China li leida khalei chiwui Vareshiwui alungchang iwui neighbor. Culture la ngarai tarā leida lei. Hi mangāli millions leida khalei Burmese Buddhist country wui iwui khongnai. Achonthang ina December li zanglaga, Kangpatwui border li vāchi. Chili shāshā thing ara chili yamshokda khalei refugee chi. Laga, khipākha Vareshi matheima. Thākha chiwui mission maningmala. Tameiakha Bangladesh okathuili Muslim country wui, matham, makhameikha chi chi iwui khongnai country. Shangmeikha ili Nepal Hindu country wui, pure Hindu country. Laga ili India hina, okathuiwui Hindu country leida khalei alungthungli, Nagaland for Christ leida khalei di. Thākha Varivarāwui purpose maningmarao. Missionary khaung tharan, Shan tribe li target sālaga khaung chi Nagaland ungtang hao. Ara chi mei ungmamān mamānlaga, Meiteiwui majority wui population leikasā mathāmeikha chi tampali land kasā William Pettigrew chi kaphungli kāhao. Khiwuivang eina Varivarāna no, ana mapamngaina kamaningsāmano. Thākha saikora phaningakha ithumli Varivarāwui chosen people na. Chosen people sāhaoda kayākha ngariklala, sālala, amyurli khorumla okthui sālala, he, nathum iwui paokaphā sāra khoda Nagas wui community kateonaoli Varivarāna kapangkhuilaga ithumli surrounding, okathui mission society wuili yangakha, perspective eina yangakha 1040 windows li leida khalei country kahaka, okathui mission bingna focus sāda khalei country bing chiwui alungthungli pamda khalei Nagana, ngachaili pamda khaleina ithumwui. Billion Hindu, hili Muslim, hili Buddhist, hili leida khalei alungthungli 99% Vareshina da pamda khalei Nagaland for Christ hi Varivarāli zangda ringhaosi chiva. Ithum political wui freedom mang maningmano. Ithumli Varivarāna awui purpose of spiritual wui freedom leilaga, nana khalei leipam chili, nawui China chi mayuiralala nawui ngasotnao akha hili, nawui roommate chi yuiakha na chi victory dala. Chi tamraira. Chiwuivang eina, iwui wuklungli burden leihaoda, inaongarā ngasotnaobing nathum saikorali appeal kasāna, atam chi aruina, mi chi nana Varivarāna darkar kasā chi. Ina, nana, tukhuilu, as pastor wuida machilu, missionary wuida machilu, ara chili theishimwui vāwuida machilu. I, Varivarā iwui nation na akha sāda pharāsang, Tangkhul sāda pharāsang kahai, Vareshi sākahai iwui purpose chi khikhala, i Bangalore li pamlala, ina chowkidar level tālala, ara director sālala, i Khristawui, aya, Ojā Joel hāngda, ambassador sāda, iwui, Khristawui, awui part disciple sāda iwui ot leida sāsa chi chi, nathumli hāngngai. John chapter 14, verse 1 to 3, sākhangathabingli Jishuna hāngkahai chi pāshok lumhaosa. Ya ili, nawui tara ja khamingla, shuka. Iteokha kharok chi, yu sākida sākahai. Laga hipai off sāmihaola hi, teokha hi, phāmaring phāthu. Khanini off sāpai. Kangshaphaora khimdam. John chapter 14, verses 1 to 4. Ina pāga, sākhangathabingli ana kahāng tuina. Jishuna hānga, wuk makhanangalu, Vareli shitsangmalu, kala ilila shitsanglu. Ishāvāwui shimli pamkhavai kā kachungkha lei, chi maningsi kaja ina nathumwui vang pam angarānura da hāngrala? Kala nathumwui vang pam angarānhailaga nathumli rāhokhuiluira. Kala chieina i khalei pamli nathumla leira, ina vāki kaji shongfa nathum thei. Sākhangathabingli Jishuna, ara nganai mamānlaga thuihaora kajiwui, awui mission hi complete sāhailaga thuihaora kaji atamla awui otsak tongthei mang china athum wuklungli zangda khalei ara athum khananga. Awui master hi miracle sālaga, chak katekmatei kajipa chi thuikahai tharan kathāna khala da ningliva study sālākda leira. Saikora hi theilaga na hāng, wuk makhanangalu. Tui chi, wuk makhanangalu jina. Wuk makhananglākalu. Nathum fan hi shong sanghaolu khim tani do, va sanghaolu kha iwui vang lairik chieina ni, nathum sāhaora chiva sangmihaolu. Wuk makhanangalu chi, Jishu Khristana athumli, hili hānghai tuipa chi. Ishāvāwui shimli pamkhavai tarākha lei. Rālu, ishiwuili yaothuirālu, ishili rāphasālu chi i mangarānkha thāda nali hokida. Leida kahonda, shapda kahonda. Kha i vāngarānura tuiyār chi. I vāngarānlaga hanungluishitki kajina, nathumli unghokhuiluira. Chiwui thiliva, i khalei pamli nathumla leira. Chili zangser kahaina. Sākhangathabingli ana okathuili rālaga, leida khalei, ot sāda khalei saikorawui samap kasāwui chilila, arui apam chila akhana sentence kashungkhanao chili, alang nathum wuk makhanangalu kaji hi, thāda wuk makhanangalu da matānghaimana, maram chi ana explain sāda china. Kajiya, ishāvāwui shimli pam tarākha lei. Tarākha leida khalei apam chi i vāra, laga nawui vang vāngarānra, ayāwui vangla vāngarānra, pastor wui vangla ngarānra, nawui sharukla zangserlaga ungki kaji, laga nali unghokhuira, laga iwui khalei pamli nathumla leira, iwui shongfa nathumna thei. Kajiya, ava, Varivarāwui eina kharāna, Varivarāli hanungkina. Thākha unghokakhui chi kazingramwui maram amangna katheina, pān theida. Okathuiwui dharma phākashokwui founder na, tarākha lei. Founder wui birthday na da khamayonla lei. Founder wui china da dharma kachivawui history ngavai. Kha ithumwui huikhami Proho Jishu Khristawui unique sālāk kahai pava a hi, founder la maningna, akhala maningna, Varivarāna okathuili chihorālaga, na ili rāngatangkhavaiwui mission wui vangna rālaga, kupsangser hailaga, ungluishitlaga, ana ngarānser kahaili rāluiki kajiwui ithumli assurance mikahai. Amangna maninglu, sākhangathabingna thuithang hon, ali muiyali khuikahon tanghon, matakhak eina olive kaphungli da hāngkho. Athum katonga chi Jishuli kākahai chi, athumli hithāda khararchan sāmamānlaga remember li khuikākahai chān nathum kayākha shoksāra. Hithāda lecture sāmamānlaga i hi mangairo, nana kaosi chiva. Matakhakna haora de, awui master chiram khangasorālaga, pirum, pamrum, sārumlaga kāpa chi, kākahai atam chili matakhakna eina yangda leilaga, kakhanangla zang, athumwui ningli kakahaola zang, laga arui future phaningda leira mashoili, hunkawui disciples bingwui environment leida khalei, awui ningli zangda khalei chi. Kazingraona, he Galilee naobing, khisāda khanang khalei. Yanglu, aja nathumna kathei chi chithāda rāluira. Repeat, repeat sāda awui kharāwui assurance ithumli michingda leida. Amashāla Revelation li vātākha, Revelation liwuiliva, i thakta rāra. Nathumwui mi kachivawui summon ina khuirāra, jida. I thakta rāra, laga mi kachivawui summon ina khuirāra, da amashāna, chili, chiwui John, chili ana reveal sālaga matuihai leida. Na khaning khamong leila. Shilāk eina. Chiwui tui rākida khalei pa mashitsangthuakha nana celebrate sāda khalei Christmas, nana Good Friday mayonda khalei saikora aremana. Chi mashitsangthuakha, ina mayonda khalei saikora chi, iwui atazanva celebrate sālaga birthday khamayon maningna ithumwui Christmas va. Ithumwui Good Friday hiva awui death anniversary la maningmana. Victory Varivarana completion mikahai chiwui vang eina living God dava. Chithāsai chida celebrate kasā maningna. Thihailaga ringhaowa chikho. Chithāsai chikho, rāpharāsai chikho kachiwui anniversary maningmana. Hiva aruila ili ana ringkhangasakla ate kachiwui, chiwui victory wui celebration da. Chieina ithum marakkhaliva chi vang eina, chi makatheiwui vang eina, mayon, achakumla mayon, zingkumla mayon, zingkumla mayonlaga, ningliva khangachei maleilāk chinava, atazan mathei chinava. Chithāsai da history li kapā sāsā chi. Aja ishi Bangalore li leida khalei ngasotnaobing saikora ara, ithumva chikathā maningmana. Ara, na kazingram khavā, na Varivarali samphang khavai ngaranlu kachiwui last part shong chili ara, na khiwui vang eina ngaranda khalei chi angathor, kachiya iva phasā khavaiya hi shimānhailaga iwui manglāva hanungra, Varivarava katharana iva khamakhaona ngarān kachak chalaga vāra, ya samphangra. Bicharli vāsingningra, chili option choice maleiluimana. Katonga kaphāla kashila bichar chili vāsāra da maram chi hānghaira. Ara i khi ngarānura? Maram chiwui vang eina katonga i prepare sāphalungra jihaira. Ara prepare sāki kaji chi khi sālu jila ara chiva china. Prepare sālu, nawui master li, nawui Varivarali samphangkhavai ngarānlu kaji chi, na khi ngarānki kaji. Chiva chi, shumeikada point akha khani hāngngai china, na khi ngarānki kaji khala. Kathāda ngarānlu kaji khala. Tarākhawui ngachaili ina akha khani hāngga. Athang Jishunava i rāsāra, apam vāngarānlaga unghaora. I vāpamki kaji apam chili, chiwui vang ina ngarānki kaji chiva. Number one, apam chiva kathara apam sāhaoda, matharrang chiya, Jishu Khristali makazangabing chiva apam chi mazangpaimana kaji chiva, kazingramwui resolution na, ainna. Kazingram kaho chiliva, khamakhaowa mor Jishuli makhuikasang, ali Jishuli rāngatangkhavai rāhaoda, ana shongfa sāda bridge sākhami sāhaoda, ali makazangabing chiva kazingram mazangpaimana, chiwui vang eina, i shongfana, i maningla ishāvāwuili mazangpaimana, kaji chili, aya ina kahāng, Meitei pāwuili akhamang khavātva ava kaphā sāngaina chi, khorumngaina chi, kameo katongalila shitsang khorum chi akhamangva shongfa chi amathei chi. Thākhamei eina kazingramva, shitkasanga mi chimangna zangra, ali shitkasanga mi china. I aya, hili rāra chili, ina require kasā hi ticket, pastor na, ishi church secretary na chihongkhun chi singa, i, iwui passport akha singa, card akha. Chi Manipur state wui eina kānshokta ina state akhali vāki chilila, chi required documents na, chi singphalungki kaji. Laga chithākha hili lensā. Ina foreign vāra, travel tarākha sāda leihaola, foreign vāra chilila, ina darkar kasā chi, iwui, i Indian wui citizen na kaji proof sākhavai passport akha singna. Passport chili maleikhaleo tangda crore leilala mazatpaimana. Visa mamipaimana. Nawui identity akha identify sāda proof sākina. Chiyākha kasakta khaleina. Thākha, iwui kazingram zangki chiliva, Jishu Khristawui requirement ana kahāngvava, Jishuli khuisanglaga, iwui mirin ali mazangranglakha va khangatei means maleimana. Iwui khangatei sākathei, i chi sāsāya, i area wui kathāna sāsāya, iva chili choir member sāsāya kajiwui certificate eina i mavāpaimana. Ina vāki kaji akhamangva Jishu Khristawui mangā mang eina i vākina. Number one, chi ngarānki kaji chieina iva tharphalungra. Jishuna akhamang ithumli Varivarana, achā Old Testament wui eina aja rāshungda, ana demand kasāwui awui highest demand va, ili ngarumki kaji mipā chiva na tharlu, tharlu, nava kathar miyur kho, iva kathar kho, nali tharkhavai sanctified sākahai kho kaji chi, tharki kaji. Ara chili one, khi tharra do. Bible na khi hāngdo nawui phasā hi. Nawui phasā hi khina hāngdo. Corinth li Paul na kahāng, hiva Varivarana semkahai instrument sākhavaiwui shimna, Varivara manglāwui shimna thākha, manglāwui shim kha hi church sākhavai sākahai hiva, purpose hiva khorum shimda. Thangkha chāmmangvai, thangkha party sāvai, Sunday rākha khorumvai machipaimana. Shim hi tharzari, Monday to Monday, church, church leida haidala. Thākhamei eina i hi, Sunday rākha hili khorum, Monday rākha chili amang, chili ashingri kachiwui chiwui sanctification process pa maningmakho, iva once for all, kapangkhui kahai, mashungmi kahai sāhaoda ara iwui kathar hiva, chili vālala, hili pamlala, i ot sālala iwui mirin hi kathar eina okathuili iwui phasā. Phasā, Varivarawui instrument da, hili akhamang, nathumna chili phaptāngasakngai vava. Iwui mirin hi, Varivarawui mangāli, iwui mirin phasā hi, ina mashichinna Varivarawui instrument sāda awui temple sālaga, Chipeewui instrument sālaga, kaikhana Chipeewui khutlai sālaga, athang mili, zakkashi, khamashat, mili ashita khangasak, katonga chili plan sālaga, awui vang eina khongnai kaidalei, awui vang eina shimkhur kaidalei, awui vang eina chinaongarā kaidalei, laga Sunday liva a faithful sāmeithui. Marakhali ina hāng china. Paya revival khuiakha pāng kaphelaga, laa sālaga, phonglaga chira, khongnai akhala machāmara, chiwui text kali leikida, chiwui Vareshi kali khuikida. Tamang haikha dustbin chi khongnaili herkami, laga akhama fasting khuisā. Nathum maningkho, ara shong chikho jo. Monday li vākha, teokha screen shunghailaga, teokha mangsanglaga, akhamava, leishirui eina mangāli zangpam, khipāna theiura kathā, Ojā Ngamna theipaila maningla. Iwui phasā hi Varivarāwuine, da Paulna Corinthnaobingli kahāngva, nawui phasā hi Varivarāwui shimne. Chi one ina tharki chi. Josephna Egypt li pamda leilakha, Danielna Babylon li pamda leilakha, awui kathar kachi hi, thāda awui devotional sālāk kahai mirin va maning, mang maningne, awui mirin protection miyan. Josephli preivana kasui chili, a thei shimlungda, animang pamda, pāng theida, ana chili ngasopila khipāna, anina ngathumhaipa teokida, laga ana maningla preivana kasuida. Awui ningli, Varivarā zangkahai wuklungwui eina kashokava Joseph, nawui mirin phasā hi Varivarāwui kho. Iwui akhavāwui mangāli, iwui Varivarā mangāli, iwui master awunga mangāli i masāpaimane chi athei, iva Varivarāwui shimna ya thei. Danielli shaikaphā mangphā competition da, awui healthy sākhavai competition supply sālala, hi iwui principle li, iwui dharmawui ainli sāzakpaine chi no chi ship chi. Chiwui victory chi, ani hi, even the whole kingdom chiwui awunga eina tangda respect mi chi. Athang issue chāna respect chi chi chili mi chi. Nganur kakhui maningna ringkakhui respect chiva athumli mathālāk eina mihaode. Chieina, kazingram vākhavaiwui deacon tamhiya kasā, chili i pastor sā, chiwuili choir sā kachiwui certificate katonga kazingna qualify sāki maningna. Chi maphāmane machi makhoina hāngda khaleiva vajang. Kha ili akhamangva, nawui mirin chi Varivarāwui vang ringda khaleipa hi requirement ne. Chieina, chiwui ngachaili, nawui phasā hi tharlo. Aja Tangkhulwui khananglāk kahai. Mashungda kharinga mi machungthu, tharda kharinga machungthu, shai shailaga, mang manglaga, zā zālaga, na chamra khi komla hi, shur shurlaga, shurkhui serkahai chili, ne da ili mayanglaga khi shaihaokida. Komla chi shurlu, arar shurkhui serhaolu, laga arar shurkhuilaga ili, pastor na shailu chi i khi shaihaokida. Iwui mirinwui quality katonga ina shuingaruiruilaga Varivarāli ina otram khangathupa chi Varivarāna chi maningmana. Nali, okathuili chihokharaiva, na Varivarāwui otram ngathulo chine. Chi phaningyanglu. Chipa chi first. Kazingramwui requirement chi okathuili na ringda leilakha, ina sāki chi. Kazingram chi, salvation chi lopaiya chi maningmana. Kha salvation samphang kahaibingwui mirinva, ithum kathā Vareshiva chi ringki chine, ina ra. Salvation chi iwui effort li kakhui maningne. Salvation na malopaimane, earn masāpaimane, thāda khalem eina khamine. Kha chi ina ringki chine, inava. Kha kharing chi ina khalei iwui mirin hi, Varivarāwui pānda, Varivarāwui temple da, da khuikahai tharan, nali khipānakha mayuiramre. 1981 wui iwui born again sākhavai step makhuiranglakha, iwui mashitlāk kahai ngasotnao khalei sāhaiva ishi yarkongli. Ini hi mashit chi kayākha mashit, long pant khani rip lei chine. Meeting vāra jiakha awui ichina vaira, size lang raichai jong. Laga iwuila ana vaira, iniwui khamashit chi. Thangkha iwui long pant akha yana meeting vāi chiva, chuilaga khungra sā chi. Chitharanwui long pant hiva 36 inch te kapak chi painingda mare chi. Nathum meidili kahāngmeire. Chithāda kha uphun chokchinda. Amitabh long film sāsāomo. Noda Amitabh wui Sholay wui long pant chi kayā pakmarao yangla. Chithāda sangsāhaida chi khoplaga, aram mei vālung chiva, haknaida mei ngra. Long pant va mei vāshunghai ava matheithu chi. Chuilaga khungra sā, i langpheidu lokhuinda. Thālala iniwui khamashit chi. Ala as itao. Itao jida, oi, khimdani itao. Langpheiluira dala pheilokhuinda. Chiyākha khamashit tani, ini ngapak kahai youth camp li ngapak haide. Youth camp thang hon thi, first day, second day li aya manghaode. Ina itao se, as ava khamangwo, iya mangmane, ava thumda mangde. Itao, camp changva paise da hāng chiya chi. E, chalaga ashama ngachin, hithāda ngachin marāranglaga hi. Chitharanva phaimang ningsanda hi, ungaisai. Chiya chitharanva bedding phungzalam nini, kachon khani phunglaga, khamkuinao chi, lan chiya sanglaga thāda camp kasāwui atamda. Laga awui kachon chili haimilaga ungkahaine. Chieina ngapak maman, ngapak mamanlaga Dimapur li, Guwahati ngachaili mina shaothathao, after 15 years shikawui thili. Ina hāngngai pava. Step akha, Mirin hi akasaka da akhamang eina achiwui eina 3 days last thangsang chi ina phaning chi, ya, ina phaningli ningai manai. Yamlaga thuihaoda. Na ili pamda khalei saikora hi ina question pava, nana Varivarāwui mirinna nali ngatangkhui kahaiwui aman chi salvation samphang haimina jiakha, na khalei pampamli iwui mirin hi Varivarāwuina da rimeikapta hamsangra. Chi nawui step akha. Kakhaneli, ina tharki kaji hi Varivarāwui mangāli, ana kathar hi kali apol chi wuklung. Bible li, nathum Psalm 73 wui verse 1 chi pākha, ning katharabingli Varivarāna somi. 73 wui khararchan chi leishinai. Nathum, Varivarāna, even ana hāngi konglui nai khadak nganingkakāwui psalmist wuila. Varivarāwui wuklung Bible li chiwui tarākha zange, Varivarāna ithumli ningchānlu wuklung tharlu jina. Wuklung kathar hili, sākashi hi ina zangda khalei pam maningla, ina machuklaga shokda khalei wuklung khamakhaobing hi, hili pammamanlaga chi machuksā, hili pammamanlaga mili kapikhavai sāsā, iva hili pammamanlaga ara ngalāva chili rape sākhavai sāsā, chi katonga chi, awui sākashiwui wuklung eina plan sākholakha, mikumowui nerve system hiva ava instrument da hiva. Instrument hiva mina sakshihaiakha sakshi katonga sāpai. Hili, athumna hāngda thousands wui nerve system leira chiwo. Hili drive sākhavai kuingatokli. Ara chi katonga function sāda khalei chi, sākashipa plan sākahai tharanva, khipānakai, society khipānakai, ram khipānakai, even Tangkhul association khipānakai, resolution khuilaga kaihaosa machimana. Laa sālaga ashamva amang machuksā. Ishi mati meeting pamlaga athumva, Ojā Joel, ali mahānglu, iniwui hidden agenda leilaga, nathum hili khi sangkhida da yangla, hili eina yangla. Pāmatheimana hili contain sāda khaleiva. Nathum church hi katheina do. Hiliva ina kapikahai matheilaga. Wuklung makatharabing chi ayarliva mina yakrālaga chithā china. Kha wuklungliva awui hidden agenda hiva makaphā ngathumkhavaiwui shadow hoi. Makaphā katonga chili pam, even preigaharlila. I ali hiva mahāngmara. Pheisāwui matter la i preiva mathengsangmara. Affairs wui matanglila i ngalānao hipaili, preigahar hipaili mathengsang, matheikhangasakngai, matheingasakkhangai hidden agenda leikhaleoda, chi, chipeewui ngathumkhavaiwui shadow na. Chiliva, khaleilaga ningkhamaong develop sāhao, us, achi thaide, achi thaide, i preiva hi thaide, i gahara huida ungda khalei ali leishihaide, katonga chi chili sālaga khaleilagava, maram makhaleili, chiwui divorce chi, even chi vāshungda shokda khaleina. 1912 wui 14 April ngayā, Titanic wui marikhong kakaiwui khararchan chi nathumna shai. Titanic pāmayangda, cinema chi, pāngkhang sāringla. 99% na ve. Chili na khi theikhuida. Iceberg chili khararchan sāi. Samudra lungli khikha mararsang kahai phamkokwui ngalung kathāli vāngataklaga katekna china iceberg. Be aware of iceberg heart wui. Chili chānsamda. Ningshirlu, miwui shimla kha, be aware of dog chi. Aja okathui nation na, ningshirda khalei pava, ning makatharabing. Even country lila. South Korea na North Korea li yangda khalei hi, iceberg heart thāda thumtitlaga ava, samudra lungli just 2% theina. Ava 2% mang atungli, kathei ngavā chi. Alungliva hiriririlakha, danger kasā thāda alungliva, ojā, ita, pastor chilaga, ashama lungliva, na theila ali thākiro. Danger sāmeikap kaji chi. Varivarana chivang eina Pharisee bing, church kakharāwui ishiwuili kakhavai chang thingrong maleila chili seihā sākina Pharisee chiva. Chi theiki jongmo yaokhamun ashipai manglā thukta lei theikhavai jong. Ke chili rālaga nganingla seihā sāmaraona chi. Laga offering sangla lokla sanglaga mi theikhavai sangmaraona chi. Chi Jishuna theihaoda. Nathum wuklung chi teimachar kahai chikhurwui ngalung thai chi chili kahāngdala. Chikathā china kazing wungram mazangmana jinava. Kazing wungram zangki kajipa chiva Varivara. Tax collector eina, khikha pawui kashāngwui aniwui seihā chi yangla, Pharisee. Avā, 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 iva hili nganingda khalei thā, Doctor Joel mathāmakho, ina khamathāmei kho, arali. Iva awui thāda machimakho, iva shanao masāmakho, awui i kachimang mati phāsangda lei nuyangla, i kachimanglo. Taishilami, haptali khanishi khumchihaida leida awui chi. Tax collector hiva profession chi atam chitharanli mina underestimate kasā, khamakhaona da kakhuiya mipā chinava kui mashungsanglaga kazingram mai mangasunglengda malung parlaga ishāvā, morei khalumashanmilu. Sentence tarākha maningna. Jishuna, Varivarana recognize sāva wuklung katharpāwui surrender sākahai seihā chi Varivarali ningyāng ungna chi. Ungna chi. Chikathāwui Tangkhul Vareshi, aja ithumwui 2 lakhs wui population, Reverend pemkahai, kathem pemkahai, hi Varivarali theikahai ithum katongana chikathāwui Vareshi sāsi jiakha ithum Tangkhulwui ngalei hi, politically, economically, spiritually, miwui rao masālākmara ishiwui mission hi. Ara chiwui ngalei Cambodia, ngalei kateonao kathā, Vietnam kathā country akhawui ngaleiwui mission chiwui mibing Vareshiliva ishina chungmeida khaleiya ngaleina do. Mission ara vāhai sāki kaji. Aja ithum maleithu, hi makhao haoda. Ina nali mashitsangrar chi, ana nali mashitsangrar chi, preigaharā eina tangda mashitsangrar chi. Couples camp wui achon nang changli Italy zanglaga shokna. Aja hi Teinemli, March 1st li ungsāda achon nangwui follow up sāda. Ina Tangkhulli, marakhali Meiteili, marakhali Kukilila zatsāda ina kharan tharan. Family eina tangdala. So chaplaga preivana, ya, ojā, counseling li tako da problem issue chi hāngshokda khalei. Igaharawui hidden agenda li laga, lanli, ngalānaoli, chithāda pheisā chokhai tonga chi. Laga awui problem chi share sā chi. Na gaharali kahāngno chi, ojā makannāluimara. To, ina makannā kachi gahara chi khi sāvairara. Na preivana nali share masālala makannāmara kachi relationship li kathāda, naongarā kathāda rarsangra. Hina dala. Varivarana demand kasā china, nawui wuklung hi tharlu. Nawui wuklung chi Varivarali mathāmeikap kachi laa, mathāmeikap chi seihā, mathāmeikap chi worship chiva wuklung eina kashokwui laakhon chi dala. Varivara da ina chāra thāda iwui ningli, i awui thāda seihāla masāthei, awui thāda laala masāthei, awui thāda offering mamitheilala, iwuili zangda khaleiya lupā hangphangānao mangla singlaga Varivara iva maleimakho, hi khoda mi kashok chi Varivara kazingramliva, chili hakkhamei malei chi. Chikathāwui worship place ngasāngasaksi wo ishi Bangalore. Chikathāwui Vareshina chi pemkahaiya Tangkhulnaowui worship ngasāsi yo. Chitharan, nawui reflection chi shimkhurli ungzangra. Sunday va shooting, Kachiphung to Mezailung tāshungda 26 churches, interdenominations wui churches. Ngathor pung shiniwui eina contact teng teng shaolaga rā china. Chi Sunday wuina. Laga ara Monday to Saturday va, chili NSCN na ari kashaiwui tukkazang akha, four yor kasāwui akha, ngayā mangkahai kashimānwui akha, duty ka police na akha, o chi shimānwui chi, ashiwui shim shaokhailaga gas li cylinder li yaowui chi, Tangkhulnao mang. Thākha, ina khorumda khalei chi, khi vārao chi, hiwui surrender masāthu china. Kazingram vākhavai va, iwui mirin hi, phasā, manglā, ning tongda leishilu chi, iwui phasā hi, Varivarawuina da chikatlu. Iwui wuklung hi, Varivarawui temple sāhaoda ara Varivarawui tui hi, chipemlaga ringkahai atam chitharan va, iwui wuklungli, wuklung tharkhavaiwui means akhamang va khikhala jiakha Varivarawui tui hi, daily bread thādana, arui nathumna daily bread pāda leidala. Daily bread thāda Varivarawui tui hi, rāra thaisanglu. I kathā khangazanna mi eina tangda i hi, ithum lairik chuina tamkhui maningna, akhamang iwui ringkaphā va, i tarākha matamtheimana, kha ili Jishuna ili sāmikahai hānglu jisiva, hapta kahānglala hāngvai leira. Ina pastor sāda khalei pava, achā 1980 li, kateokha pākhuikahai chi kahāng maningna. Every day ili Varivarana, remember the share, ili share sāmida khalei chiva, aja ila aja message lei. Akhamala akha lukhamashan lei, chiwui thang kachidawui message chi pheila makānmara. Chi, Varivarawui paokaphā chi chili kateokha mangla share kasā. Chikatharan zangkhala jiakha, ina Varivarali iwui wuklung mikasang tharan va, zanghao. Chieina, iwui wuklung hi Varivarali hamsangra. Kakathumali, iwui phasā hi Varivarawui vang instrument sāvailu da mihao. Iwui wuklung hi Varivara nana shichinkapai apamli shichinlu da mikahai thiliva ara khi sāhaora. I Varivara vang otram ngathāra dala. I Varivara vang otram khangatha chi chili shokphoknao china. Lairik teokha tamkhuihai, lairik pāthei kachi pāna maningmakho. Na Varivarali surrender sākahai thiliva, nawui mirin chi Varivarana shichinphok hao. thinphok haokine. Varivarana ithumli otram ngathālu chine, a marārang kahai tangda. Luke, ngathor Matthew chilila, i marārang kahai tangda ot sālu chi chi. 25 wui 13 li. Luke wuilila, Gospel, i marāranglakha eina tangda hon sālu chi, ot sālu china. Chieina chi ot sāra Varivarawui vang. Atam akhali, apam akhali chimang maningmane. Kha ina leida leilakha eina tangda Varivara nawui khoda chikatla ot sākashapa mi chili Varivarana ningyāng khaung kho. Nawui sākathei masākathei machilu. Jubilee li vāchieina, ngashunwui session li, presentation yaochieina, serial eina Jubilee li vākhangachieina ngashunli vā, yorlawui present yao, laga present yao. Chieina history pālaga mi akhana church clerk na, awui Mister Reverend da pātāla pastor bingwui associate wui youth chairman wui da pāla yao chi. Assistant pastor akhawui aming pāshoklaga a hi Howrah kakākhui chinu. Ara chieina mina ngap, hili mi akha, hili mi alaga, ngachonlaga zangrāsā chi. Chieina lo, uyo, phei mazatthei thulumo, paralyze sāhaide chi, maningsā chi, malipsā khalumo. Iya, hili pamda leida laga ara kālaga, mi saikora lengdala, shh, kaji chi ko. Jubilee wui delegate rāda khalei tongla kālaga, shh, kajilaga jang. Howrah khangavaikhuilaga tao. Zingkum kathum tangkhai assistant pastor sākasāwui, awui history li pida khalei. Imang phaninglaga, awui reward chi chili tangkhaila. Ava, Varivarali zangda kharingawui maningsāmane, awui pamkhong kaphāwui otram khangathā sāsai. Inaongarā, ojāngarā, ngasotnaobing, Varivarali otram khangathā hiva, kashikhawui apamkhong chi, chowki leilakha kapam vang maningne, iwui mirin hi, Varivarali mikahai vang eina chowki khamine. Chowki leikahai vang eina khavā maningmana. I hi rāhaokada ara speaker, rāhaokada speaker apam chi, hili speaker leikahai chili apam chi minao china. Speaker maranri mana. Ili Varivarana mirin chi ngatangkhuikahai chili vana kali pamra kali nganingla athei. Remember, chiwui thili kali vāra athei. Chiwui otram khangathāwui commitment chi leilu chine. Kazingram khavāwui okathuili ina prepare sāki kaji hi. Khangatei chi taishimi chi katonga maningmana, iwui mirinva chi tharlaga chikat kahai atam tharanva i Varivarawui mangāli otram ngathākahaine. Otram khangathā saikorawui ngachaili mathāmeikap chi chuimeikap chi khida. Highest demand Varivarana nali yangda. Nali Varivarana sāmikahai chi mili hāngshap chi message ne. Ara ana chi hāngi chi, ana chi hāngi chi quotation va chi maningmakho. Chi hāngtheilāklala nali sāmikahai mahāngrarkha na failure ne Vari. Nali Varivarana sāmikahai, aya ina hānghaolo. Chipee zanglaga kashamshok kahaipa, pharei kasā raikahaipa katonga chi unglo, nawui kahāng chi unghānglo, nali sāmikahaiya. Shongfali Samaria shanao, Jishuni samkaphang eina akhali vāhao. Shimli yongla khangachāva apung paro maningkha, mi vikahai atam maningkha, tantak matāleng, tarala matāleng, mina katongana hiva shuikhangarui vate, mayarnao phangāli khaleiya, fuvākahai mindo, thākha theida leira dala. Chieina awui moreina sāda kayāng mashok khaleng pava chi, Jishu Khristali samphang kahai thili va, courage khalei khuido. Iramnaobing rāserlu, ina mi akha samphanghaire. Mipā chi iwui maram hāngshapmana do, phonda preacher onthuikahai. Open air preaching li hakmeida athuikahai. Aramnao katonga unghokishap chi. Chiwui kakhalatva, Jishu hi khipākhala kachiva, nali sāmikahai chi mili kahāng chi, china best message ne. Chine. Hiva rā geography chi nali tamkhami maningmane. History chi, Mahatma Gandhi history chi mi akhali tammi khamaron maningne. Ili huikhamiya Jishu chi theida nali hāngkhamaronla. Chili preacher hoi. Chili Varivarawui richumnao hoi, kazingram richumnao hoi. Hili kahaiya mibing hina, ithumli, khanaowa semiksholi arana hāng. Faithful, o kaphā rao, hili zanglu, ina nali kateokhami, pastor wui ngachaili reverend nao nali mi, remember, nali chithā kachuilo, thālala zanglu, chi kayākha ringphāra cha, ina machuk chine. I marakhaliva chāratai, pastor kasāwui kachot, Tangkhulli kapamwui kachot, hishong ringphā masotla samphang, hishong khamashatla samphang, ngathor ngazin chili khoktida seihā kasāwui kachot chi, ya, Varivara da phaninge, kha Bible na hānge, he kaphā rao zanglu da hāngda chi kho. He kaphā rao zanglu da hāngki chi chili, i sāsi kayākha ringphāra. Hili nawui chowki akha lei. Akhapa chiva zanglaga, amei, i chila sāi chida submit zangsā, i matheimana jihao. Bible li kho. Kha akhapa chiva, a mazangleng sālala ana aming eina singlaga, na rālu, hili zanglu, Philhangamna hili zanglu, chi shi kayākha ringphā, nawui pamkhong leisi chiva. Chi kazingram khavāwui ending li vāzangki chiwui kazingramwui chi china. Leikashi rākazipda khalei saikora, chiwui vang eina ara hiva katharanra chi, atam matheithu kada, aruila, akhamala, iwui kazatzat khaleili pamki chivala ningsharlāk eina okthuira. Ngalā thangkhamei phangāwui thangkhamei chi, atam katharanra matheimada ngarān kazakzak haida, kharā tharan thuikahai thāda na ngarānlu. Laga, ara iwui question akhana, chi na ngarānhairala, chi nawui khalatta yangsanglu, nawui mirin hi, ina ringda khalei Jishu Khristana ningkachāng mirin chi ringda leila, chiva chi yangsang china preparation na, iwui tarākha khangatei vāt kasā maningna. Kakhaneli, hili avāva ngarāla pamda lei, nawui shimkhur hi mazangra do. Wukhanangna chi Tangkhul mirin. Ina, ila matheimana inaongarāli. Kazingram khavā chi ina mamithu. Pastor einala masārarthu. Iwui group wui einala mazangpaithu. Avāva sāhaoda. Ina inaongarāli hānga, he naongarā, lairikla tamra, otla sāra, kaikha otla masāmara, ngateiteira kho, ngarai kachā khamangva ishi okathuili, na khi sālala sātheila, na engineer sātheila, Varivarāwui sheba sākhavai. Number two, ishi shimkhur katonga kazingram zangra. Ngazin phazālaga nashiwui naomayara khamung kho, yo, ngarailu alilu hokhuilu chida. Phākazā eina tangda inao khamung pekha maringphāmada. Kazingram vāzanglaga ishiwui naomayara leikashipa chi mazangthu. Kazingram vāzanglaga okathuili Bangalore li ithum ringrum kasā chi, i preiva marāthu chi si chi kayākha, i gahara marāthu chi kayākha nangra. Chiva eternally iniva spend sāhaokida da. Thākha chili iwui naomayara sekathāra. East li Copper Camp kasāli. Avāva akha, ningkala, ojā akhamang hāngga da soso cheplaga. Tuila mamatuithei achi. Khanangna haida tuila mashokthei chi. Ana, akup, seihā sāhaosa, nathum, Varivarāli hamsunglu atamli, ojā hi akhamang hānghaoga da ningkalaga gaharapa chi soso cheplaga. Iwui naomayara kathum thihaira. Ari shailaga thiser kahaina. I kazingram mavā, i kathāda vāsamphangra khala, i khi hāngra khala. Amchap haoda. Iwui nao kathum Varivarāna shanao khani phangā mi kathum thiser haira. Iva iwui lupā phāda leila inao khipālikha Varivarāwui tui mahāngthulaga iva church li deacon la sā. Laga inao akhala mangatangkhuirarthu kho da chi yangna chap haoda. Kashānga mipāna Lazarus wuili kapo chi awui shimkhur a phaningungda. Ma, example na. Kazingramwui scenario chi i matheimana. Kha, iwui question va nawui shimkhur kazingram vāra do. Na phaningla ramlila. Na, nashāmei, nashāvā leida khalei. Iwui shimkhur kazingram vāna khala phaningla. Aja zimikshova London li pamlapai, Bangalore li pamlapai, ini preikharang kateida pamlapai, ishi sarpamli kateida pamlapai, Varivarā, iwui shimkhurva, Varivarāna rāthanghon katonga nawui kho da hāngkashap shimkhur sākhavai hamsangsa. Sangsa. Hiwui crusade wui ending li, kupkasangwui vang eina candlelight sāki maningmana, na manglā eina thaomei shārkhui kayā kasā ringkhavai. Jishu Khristawui thaomei shārkahailaga, office li pamlala, business wui department li pamlala, shimli pamlala, Varivarāwui thaomei da kachi chi nali, chiwui kahora kathāda okthuikhavaiwui shākhi kasā khuiki kajina. Chieina na seihā sālu, laga ringayāva, commitment khui seihā ringasinva. Ithum ara seihā sākhavai sāhaora, kachichāwui lungli seihā sālu, 511 prepare sāmihaolu, laga ishi hi worship team li chon ngasakngaiya ithum ngarumda cho, hili kālaga ishi worship team zangsa, ithum tonga hithāra, ishi pastor, chieina ishiwui speaker Doctor Joel, assistant pastor na hili nganinglaga, candle chi ina akha sārkāmikahai thiliva, ashi kathum eina mathang mathang shārkhuihaoranu. Laa chi ithum ngairon eina sāmamānlaga, music chi heavy sāna machila sāngaila ithum sāmamānhaora. Laga nawui lungli seihā sāmamānlaga, candle chi rāsārkhuimamānlu. Kuphaira chieina sārkhuilu, thāda candle sāda ningshirlu. Kuphaira chieina kachichā apam, apamna thāda ungpamhaosi jang. Kachichā apamli ungningaolu, nganinglaga chili ithum akhon chokda Varivarā, aja Tangkhul Baptist Church Bangalore wui member kasā iva nawui kahor sāra kho da, aruilana I surrender all. Iva iwui phasāla, manglāla, ningla nawui kho da hāngsang atam khuisa. Chiwui commitment chi Varivarana okathuiwui maningmana, kazingram chi prepare sālu chi, nawui mirin misanglu chimang mi. Chiwui mikasang atam sākhavai sāsa.